Qottuni barannaan teenyu wallaalane kunoo badhaafamne majlisu rayyaane wallaalaan ol seene ebbaa beekumsaane ati sin taa'ini qottu karaa seene wallaalaan ol seene ebbaa beekumsaane ati sin taa'ini qottu karaa seene qottuni barannaan teenyu wallaalane kunoo badhaafamne majlisu rayyaane wallaalaan ol seene ebbaa beekumsaane ati sin taa'ini qottu karaa seene wallaalaan ol seene ebbaa beekumsaane ati sin taa'ini qottu karaa seene bismillaahi jee banadhe kaani bantuu dubbiitiyaa isii godhannaani ani sumaan faarsaa keetti galannini har'aan nagahe rabbi arrahmaani kunoo anis dhufe toluma keetiini siitu na laaffisee maaliin beekaani da'iifa ta'uu koo na beeyta rahmaani na cinaa dhaabbadhu na gahee galmaani lubbuu tiyya irratti ati nan dhiisini shayxaanaa fi nafseen toona nongeessini tanaan siddaan maddaa rabbii kan koo'ani wallaalaan ol seene ebbaa beekumsaane ati sin taa'ini qottu karaa seene wallaalaan ol seene ebbaa beekumsaane ati sin taa'ini qottu karaa seene alhamdulillaahi keetti galannini kunoo na laaffiftee akkaan dhufuufani irraa jiraatu nagayaa rahmanni ergamaa rahmataa muhammad amiini jaala ambiyaadhaa filate rabbiini borullee magantaa nuufi dhaabbatanii nullee harkachiisii magantaa isaanii nu godhi borullee mee ollaa isaanii nu oofi asittis mee faana isaanii akka milkooynuufi barganda lamaanii wallaalaan ol seene ebbaa beekumsaane ati sin taa'ini qottu karaa seene wallaalaan ol seene ebbaa beekumsaane ati sin taa'ini qottu karaa seene osoon achiin kunne karaa ergaatiyyaa salaamun alaykum obboleeyyan kiyyaa akkam jirtanisin hundi ilmaanayyaa nagaya qabdanii an nagayaa fayyaa harkatti waa fuddeen dhufee baradiyyaa atis narraa fuudhii mee adiyyaatiyyaa yoonii fi harkitees dogoggora kiyyaa isin naaf sirreessaa obboleeyyan kiyyaa yooniif sitti toltee atiis ergaantiyyaa du'aa naaf godhaa hundi ilmaanayyaa deemsa itti fufee ammarraa kanaani wallaalaan ol seene ebbaa beekumsaane ati sin taa'ini qottu karaa seene wallaalaan ol seene ebbaa beekumsaane ati sin taa'ini qottu karaa seene qottuni barannaan teenyu wallaalaane kunoo badhaafamne majlisu rayyaane wallaalaan ol seene ebbaa beekumsaane ati sin taa'ini qottu karaa seene wallaalaan ol seene ebbaa beekumsaane ati sin taa'ini qottu karaa seene arraasaa sa'uudhaaf hin deema barani hin ifatin kottu deemina waliini bakkayyurraa hundi namaatti deemani dhaliila qulqulluu namuu waraabani bardeebu wallaalaa achitti ba'ani ati seeysa jettee narraa hin yaadini gaaddisa beekumsaan jaarame innini galma beekumsaati majlisu rayyaane meeqaatamu mishtee as baasu jirani majlisu rayyaan koo guddaa kee galanni irraa hin dubbadhaa kee harraanni matuma mataarraan dubbadhaa barani yerootu naan fuunee dhiifama hundini akkanaaf hubattan hundumti keeysani wallaalaan ol seene ebbaa beekumsaane ati sin taa'ini qottu karaa seene wallaalaan ol seene ebbaa beekumsaane ati sin taa'ini qottu karaa seene majlisu rayyaani dheertuudha seenaani walisin barsiisaa irra waa xiqqooni taanis yeroo biraa walit dachaanaani ammaaf asumarraa imalla waliini bakkatti argamu majlisu rayyaani
raaree fadis balloo tan isaa teessoni gaafadhuuti kottu meedhu fuufeenaani barsiisaa isaatis siifin himaani gurraan na dhaga'i deemina waliini eegdinaa Sheekh Adam barsiisaan isaanii rabbiitu badhaasee majlisu rayyaani hadiisaaf quraanaa saraabsutti jirani akkuma salaataa subii salaataniin kunoo barsiisuudhaaf gattaa rayyaani shamarran dargaggoon bira wal ga'anii wal duraa fi duubaan kunootti fufanii wayyaa miyaa ilmii isaan barsiisanii wallaalaan seenee baa beekumsaanii ati isin taa'inii kottu karaa seenii wallaalaan seenee baa beekumsaanii ati isin taa'inii kottu karaa seenii barattoonni majlisatti bobba'anii hirriiba ganamaa sanfirraa dhiiftanii ilmii barbaaduudhaaf manarraa baatanii akkasin hambifne qabbanaa roobnini owwi aduudhaatis hin hambifne sini akkaanaan laffaa jirtanii sini beekumsa guyyaarraa narkachaa dhuftanii goflaa maleekaarraa bobbaatanii sini nama hunda caaluu kan keen dagatini namaan narra caalaa jettee yaadini rabbiin ol si fuudhaa quraana kanaanii jabaadhu hundinuu bakkuma jirtanii wallaalaan ol seenee baa beekumsaanii ati isin taa'inii kottu karaa seenii wallaalaan ol seenee baa beekumsaanii ati isin taa'inii kottu karaa seenii yeroon hin daawwadhu majlisu rayyaanii waaniin ajaa'ibee obboleeyyananii warra majlisatti barachuu jiranii gariin isaanii alaa manaas ni qabanii jaartii fi ilmaanii sakkuma keeysanii horiidhaaf ooyiruus kunoo ni qabanii barachuun dhorkine kunoo hojumsaanii yaa obboleeyyan koo wallaahi isinii mee galata rabbii galchuu hin dhiisinii nama gaariin fedhee jahannabiyyiini beekaa isa godhaa kunoo bardiiniini irraa haa jiraatu nagayaaf ramanii yaaniin nu dhaaman kunoo hadiisaanii anis tanumaafin jee bariisiniin jiruu bareedduudha jiraachuu jirtanii mee ibcinaa laalaa obbolaa keeysanii warra takka malee laman dhaqqabanii sheekha ganda isaanii sanirraan baranii tasirifachiiftu inuma akkaanii salaata rabbiitu quba waan qabanii nama rabbiin fedhe malee yaa ikhwaanii jabaadhaa mallee hundi barattoonni wallaalaan ol seenee baa beekumsaanii ati isin taa'inii kottu karaa seenii wallaalaan ol seenee baa beekumsaanii ati isin taa'inii kottu karaa seenii ottuni barannaan teenyu wallaalaanii kunoo badhaafamne majlisu rayyaanii wallaalaan ol seenee baa beekumsaanii ati isin taa'inii kottu karaa seenii wallaalaan ol seenee baa beekumsaanii ati isin taa'inii